Muchumuligiriria umugako yomo amuno munginoye abanyumaneto mwaka wolibe mu 1972 igoro tokolia robakore nyangida kubwatani wachinse mu kiri kiasiara yogotoka bono chinse mu kiri rigoma account ni ya Nyamira abera abuni go bate birubuna igerebya kubwatanigwa asomuga akanya kawate yabuna eyega nenyara ko mu busibole bene andako yomo karati ko yonde mbaje gotora butukano bonde bwensi ene nkwana yayo mugako yo abaka okwana itukolia rero nona bo kinyangi kinde inye niko cyabwatani gwo boy gasensemeyo asobwamo ikibono kire cyonse kinyangi cyegora umuri kitoko se county ya Nyamira Polikapokara na ikirane nsemina gotwari gandro boti rokubwatia asama tukamange niko yagendre ko bagakorekana buna abasana bakubwatani gwa senyangi kulendera itukulya rero niko lyaba litukulya mu cyangase abancho bane abo babere bakunyoma na sege kabono kulende batakorete nyangi asobosaye bwa banyarako bakubwatanigwa asenyangi yuhe manyekanite buya buna egora njo ni sereta magangi no mwanjone Grace bwali sereta twabere ame kurwa 72 bakabono ukonyoma twanyomande kwa gupanto bakumanyete yo twamwete ngaje twarikense nga oyo no murigiyone naje no mugakoye inde no moga seri tukoria rero sengenje yoko batani we nange yeito no mugakone cyo frenya kambi twamenye na nare miaka 14 years wano tokarambi yanga tiga ntonya kungaina nanga ntonywa maina kini ntonywa maini waranga tiga to twale certificate ye kora kinganta korete kintonywa maini Mogoko yo nigwirira abange konyaraka bagwikirina se kanisa ya Siara nenjire yemo yo kwenekia abayigabane kobekora bale kinyangatare ekire cyobugima ejo kiranyarako bachiko bakonya komenya n'ubwanje n'ichinga kibaraso bwiko bwense abo babwatanigwa nigo barokyo kogokiwa kwabo na kwerereke kyabasugumete konyaraka babakwenekia kubwatanigwa kwenyangijiga njenguru kwa Edward Makoli Nyagati na omwanje nakurunga persi nyanchama Makoli igoturiga igali tukulia rero asenge yoko kokere nyangi yitu enyangi yitu tuaye formalize asenge ncho it's part of life oto move from one stage to another ne stage yetu ekiri bono ne yenyoma na re to formalize na taringa ngende kyagere tenga chako kokore nyangi kona yakolete asenge nyota yitiko bananje buna muntu ndi bwensi oweta stage chance ekyobugima Kalina no moroberio orikina ne asebuku erinda abande barorere buno mubwekano na inje kerengo tumwese nyo korokeria abande na babune kyorokerio kerengo tangase nyangi yadoka nganje bwekana inkorete nyangi nyina bo nigo baerere obuya bwenyangi kubwatanigwa ngango chere ya kyanani amaberera ayo akwenekirwa chinga kyo muntu atumbagire kuraso bweko bwense anene igoro yo kurwanirira kwenibo ondo bwate maganande utaito koleta arete ekero kende yo mara ruwa subuko bwense manganande ta changa oyo ndina maite so no yo yende kwanige maite ngaba ngaini betiga kwane tebuja ndio nsukuna kwane tubege naini kama puli karatu atana no mweli oye niko bagwatukira boseme go cyasa bali bonse baganete ko kora kinyangi nambe yemo ige okobeka kwa buno abantu bande bale namba ibere ige okoreta amo okoro kinga naye naburi n'abantu bande naende notayete igesaguke gendere buna umugusi nyomunonya twanyore tu torokia abasaye abana nabo batware exambekia egera bakore kyorokerie ekero barasi nyuma yao saba kwande nkolia minto bali mutaraso asomurobirega alikani wasenge cyo sase nyangi ne nyangi nago sesene koko nena sekero yomo na rego teya ba mindonga tobwati omoroberio yo gwenyangi gekora noro bwanchire ne pipiria nainde nabarokeria se pipiru yamononga omusacha omumura no mwite natigaise nangina bagwatana babegente kemo nainde nyangi nja koretwe aria tangina somondo eten yagotagete kabomora igo ikabwekeye sense mulomana sense yagotagete kabomora igo ikabwekeye sense mulomana sense ginko reporter getaseni kya obwanjete kya Ndize TV kurastin semechiga cha Siara ejo chigotokemeye county ya Nyamira inchego ngoro kwa Polikapo okara